Azul. Anṣuf yes-wen, wanṣuf yes-went ɣer Kabylie News Télévision. Bɣiɣ ad wen-id-iniɣ belli tadwilt-nneɣ i nxeddem ɣef 9 n yiḍ, ad tt-id-nesseqreb ɣer 6 tmeddit neɣ 18 heures, neɣ ɣef 7 i tmura nniḍen. Dagi i Lezzayer ɣef 6 tmeddit ara tebdu, anda nniḍen ssaɛa, ad ternum ssaɛa, donc i Fransa, ad tili i Fransa neɣ i l'Europe neɣ anda nniḍen, ad tebdu à partir de 19 heures. Ihi ma tebɣam ad d-tekkim, ad nesqerdec kra n tlufa icudden ɣer terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, ar wanda tessaweḍ, d acu i tettwalim deg-s, ad d-yini mkul yiwen awal-is, amek i tzemrem ad tt-tɛiwnem, amek i nezmer ad tt-nɛiwen. Ad nesqerdec yiwet n taluft i s-id-yeḍran d tamsalt n Ben Yusef, ad nẓer ar wanda tessaweḍ, yezmer lḥal ad nettaṣel d wabɛaḍ n yimḍebbren n la JSK, ma yezmer ad aɣ-id-yawi awal ɣef waya. Akken diɣenni ad d-nawi ɣef leɛwayed-nneɣ, ad nqeṣṣret, ad nkecxet, akken wen-yeɛǧeb, ad d-nawi tiqsiḍin, tiqsiḍin n zik-nni, tiqsiḍin n tura. Nebna-tt d tadwilt ɣef ssaɛa, ma nezmer-as, ma tekkam-d ciṭuḥ, ad nexdem imahat nnefṣ n ssaɛa, ma tekkam-d aṭas, ad nɛeddi ssaɛa akkin. Ihi, ilwet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tettaṣlem yid-neɣ, tzemrem ad tesxedmem ttawil n Viber, anda ad ɣ-id-tessiwlem ar tilifunat akkin-i, a wen-id-xedmeɣ nnumru i ɣur ara d-tessiwlem, 07 72 13 88 88. Tzemrem ad twalim l'émission akkin-i di Kabylie News Télévision, akka yella dihina, www.youtube.com/user/KabylieNews 1. Donc, tzemrem ad d-tekkim, anda ad nqeṣṣret akkit ɣef tlufa-yakini, ad nwali ar wanda i ssawḍent yid-wen d wid izemren ad aɣ-id-yawin awal ɣef waya. Ihi, ilwet-d yid-neɣ, 6 tmeddit d asawen, mačči ɣef 9 n yiḍ, ɛla xaṭer aṭas i ɣ-id-yennan bezzaf yebɛed lḥal ɣef 9 n yiḍ. Ad d-rnuɣ kan diɣenni, llan wid yesɛan tiktiwin, llan wid yesɛan ayen i d-snulfuyen, neɣ zemren ad d-ttaṣlen yid-i, ad sen-nexdem des émissions spéciales. D acu nexdem ttiɛadat waygar-aneɣ, anda ad d-nemlil, ad nqeṣṣer, u ad nexdem en direct yid-sen s ttawil akkin-i amaynut i d-nufa, anda kul yiwen ad yessiweḍ ayen yesɛa, ya t-ifek, ya d-yawi, wayeḍ ad iferrej, ad yissin. Kul yiwen d acu i d ddewr-ines, kul yiwen d acu i d abrid-ines. Iliwet-d yid-neɣ win yebɣan ad d-yekki. Ihi kan, ad d-iniɣ, ass-akini, bla ccek, d tamsalt-akini n Ben Yusef i s-id-yeḍran i l'aéroport, mi iruḥ ad yeffeɣ, ad ireyyeḥ kra n wussan di Lmerruk, ɛla ḥsab akken t-id-wwin yisallen. Taggara, la police teḥbes-it-id, axaṭer yesɛa yiwet n temsalt d teɣdemt neɣ la justice. Ihi, ncallah ad tefru di liser, di laman, anda am uleɛɛab akini, am la JSK, ur ttenḍerrayen ara s temsalt akini. Ihi, d waki akk i nezmer ad d-nawi awal tameddit akini, ma tebɣam ad d-tekkim, win yebɣan ad d-yekki, partagiwet la vidéo-yaki d imeddukal-nwen, anda tzemrem ad d-tekkim, ad d-kkin wiyiḍ s ttawil akini, en tant qu'indépendant i xeddmeɣ, nekk d, je suis un journaliste indépendant. Donc, nezmer ad nexdem kra n tlufa lɛali ensemble, bac kan yiwen ad d-ittaṣel yid-neɣ. Nniɣ-awen-d nnumru-yakini s ttawil n Viber, nesṭali-t tura, tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88. Tura l'émission ad iɛeddi yiwen, ad yernu wayeḍ, ad yernu wayeḍ, akken nessaweḍ ara t-id-nesɛeddi. Ma d les émissions spéciales, melmi tfuk tedwilt, yezmer win yebɣan, ama d anaẓur, ama d abɛaḍ i d-yesnulfan kac ḥaǧa neɣ, ad t-id-nemlil, ad t-id-nesɛeddi, ad s-nefk lweqt i ilaqen bac ad d-yawi, u ad d-iɛeddi s ttawil akini n YouTube, s ttawil n Kabylie News Télévision. Ihi, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ tura, ad d-nuɣal ɣef 6 tmeddit, ma yebɣa Rebbi, ad nesqerdec akkit tilufa-yakini i f-id-hedreɣ. Ihi, s yir yimir, ken-ǧǧeɣ di talwit, ar tufat.